Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inte iba sa ti Roma Kapitulo 12, versikulo 19. Ay ayatek akakabsat, saan nyo nga ibalusan ti bagiyo. No diket, bayan nyo at ipungtot ti Diyos ti agibalas, tana isurat, kukwak ti pamalas, syakto ti agibalas, kuna ni Jehovah. Papagayam, intay dinggen ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nay, naan ano day tarupa manakaw. Dara-dara ka mata si Mang Pahit. Tatang, awan mo ti amo kabasol ko. Ngam din ang ranaklatan ti anak ni Dunya Lucia. Anya, inaramid naman ang daytakan ka. Ay, nalabasan ti anak ni Dunya Lucia. Bayan yun, tatang. Tinapatag, kat nakasangputak asi kakaradkad. Ngem anak ko. Tatang, saan yun nga ikaskaso? Gaputa urayan niya ti aramiden tayo. Awan laban tayo kan ni Dunya Lucia. Ay, ala. No isuti ko nam. Ngem pangasim tagan anad ka. Ken di ka agar aramid iti may kaniwas. Gapo iti inaramid mo. Nagbabawi ti maysa nga investor nga ag-invest iti maysa a proyekto. Mama, diyak amo akadwayo sumangpet da jaya tao. Kan, saan mo ta siyak tinangirugi? Anya saan? Nakita na asi ka tinangirugi. Kan saan lang adayta? Nagtutulungan yung agbabarkada at dinangran ni Samuel. Ini kaklang mat iti leksyon na ni Samuel. Gapo kan kwa na? Saan nakapagan ano ni Carmen? Gapula ang iti babae. Dinangran yun ni Samuel. Agpanpanunot ka kadi, Carlos. Mayatel daw mo itaan, Samuel. Naibus namin adagos dagiti lakok anatang itang aldaw. Sigurado, maragsakan lakit di datatang kenalan. Saan la aday ta? Magatang ko dagiti kasapulak iti pagadalan. Kasta ka di? Talagang nagagat ka na singpat ka, Samuel. Saan la aday ta? Kanayo na makita ka iji simbaan. Wen, iso ngamin ti di makla, Carmen. Ken, mamati ak, at itaong agbiag iti nasantuan, kat ad-ad dapay aparaburan ti apo. Agpaiso day ta. Ang pudno ka di adinangran na kamanan ni Carlos. Kan, itulok mo ka di akas talata na kanayon? Pudno kinabil na. Ngamjak agibales. Gaputawan matlaan ti maganab ko anasayaat. Ken, ikararak ko iti apo. Nga ison, ti makaamukan kwa na. Haday ta. Nalpas kun at sinibugan dagiti mula mi anatang. Ay na, mangrugida na dumadakkail. Ti anak ni Dunya Lucia ti sumungad. Hoy, sika lang ay. Sika ka di ti ama ni Samuel? Ay, wine. Anya ti masapul mo iti anak ko. Awan ni Samuel. Apay ngay. Agdanog kamatay na anay kao. Damagam iti anak mo, no apay adinangran ka, sika lakay. Ken bagbagaam ti anak mo, asaan nga agin lalaing. Kunamla na sino anasantuan, ngem, saan mo't gayam? Ay awan ti amok abasol ken ka ti anak ko, nasingpet ti anak ko. Ti kunam kit di, agin sisingpet. Ditakan! Imayag, tapno siya akong ti agbayad kadag iti pilsyo iti hospital. Kan alam da ito'y agatan, Samuel. Dunya Lucia. Basit lang agatan da ito'y. Tinapatag, saan kayo nga agdarom? Gaputa madadaal ti reputasyon ko kas negosyante. Saan kong awatan da ita agatan, Dunya Lucia? Kandi ka agdanag.
Saan kami ngagdarom? Apay, saan kayo ngagkasapulan iti kwarta, Samuel? Pudnong agkasapulan kami iti kwarta. Ngam saan aday tati kapatgan iti amin. Agyaman lang iti dayta agatad. Ngam lading itag. Jak awatan dayta agatad. Carlos, namin anon nga imbagakkan ka, adi ka kayat. Kan pangaasim, pumanaw kan, gapot adupay ti aramidat. Anya? Itala nga umayak dito'y balayo ng papanawan nakpay. Apay ka di adi nakayat, ha? Uray anyat aramidam, di ka maayat. Pasensya kan, ngam addan agtagikwa iti pusok. Kat saan asi ka dayta? Iso apang nga asim, tadi nakrengrengan. Jak maklunday tanga imbagam. Adumat ti kwartak. Kat agbyag ka anarang ay iti sidong ko no siyak ti pilyam. Wen, agbyagak nga agpayso anarang ay iti danam. Ngam jak to agbyag anaragsak iti sidong mo. Anya? Binasted mo ni Carlos, friend? Amangan noan niya ti mapanunot na nga aramidan. Saan mo't amabalin na song batak? Ta saan kumot nga ay ayatan? Ala, agan-anad ka nga rod. Amangan noan niya ti aramidan na ken ka, ta binasted mo. Sapay loko-loko day chay. Iso tay tao adi na kayat ti mapaay iti kayat na agun-udan. Wen, bilhen. Talaga nga agan nadak. Maawatan ka no apay adi mo kayat ni Carlos. Takas ko na ni nanang ko, pilyak ka no ti sungbatak abaro. Detay ka no makajos, tapno na singpat, saan abartak, wano agbisyo mo. Pudno launay, husto ni nanang mo. No makajos ti tao, liklikan na ti madi nga aramid. Kumustan ti takyag mo, tatang? Ay, naimbaganay na nakaw. Iso mabalin kon ti mapan iti bangkag. Nang runa ta adumanan ti maarami di jay. Agi na kayo kid di tatang. Siya kun ti mapan iti bangkag. Uray, tasabadumat ita. Kunak man no adda papanan nyo kadagiti kakadwam itangal daw. Napan kamin iti kalman. Taisulaan ka no ti wayada. Aywan gayam. Imaitay ni Carmen. Tao may nakabisitaan. Ngam, imbagak ang nakaturog ka. Isuasan ang nagbayag dito'y balay. At daintid na akamuti kan sitaw. Katariniing nakumalata Ha? Kat numayat ti uuro kam itay. Isuadi kan binangon. Simangpet ka manan anabartak, iho. Inaldaw lata nakasta ka. Apay, di ka di maumang agbarbartak? Mama, diyan kami maklon na din na kay ayatan ni Carmen. Kat ano mati babae dita, mabalin mo nga arman. Apay paylaang aday jay a babae ti kinayat mo. Di yung amin mawatan, mama. Isulang ti babae nakarik na kiti kastoy. Gansan laday ta. Napintas kan nasing pata babae ni Carmen. Anya? Ngam, saan amay bagay iti estado ta iti panagbiag ni Carmen, iho? Ti Pilyam, kat jay babae nga adak kaya na iti biag. Mama. Dengganak, iho. Kaputa pagsaya ata matlaang, daytoy nga ibagbagak. Nakaluto kagaya may nanakaw. Ay na, nagbang lumot tinday ta inlutaw. Tatang. Isungag tugaw kayon tamangantan. Ay, Kalpasan na, inta makimisa. Domingo ita. ay wan gaya man niya. Nalipatak mo na Domingo gayam ita. Ha? Ala ni tatang. Amangan no agkabaw kan. Ay, saan pa'y mo't Ang saan abalay no agkabawak. Adda kamit amang ipalpalagip kanyak no pa nagmimisa. Matkit di tatang. Ala, mangantan. Tamangan no bumao ti makan. Daytoy kati kayat ka. Mabsugak iti taraon.
Kan mabsugak pa iti sasao ti apaw. Ikan ka iti dakkel agatad. Gamti kayat ko, agasawa kayo iti anak ko. Tinapatag kanya kat agragsak ni Carlos, kantap no isardengnan ti agbartag. Ladingitag, Doña Lucia. Ngamjak umanugot iti ising-singasing mo. Nang runa katjak ay ayatan ni Carlos. Apay, di mo kayat arumang ay ti biyag mo. Kansan lang nga dayta. Maited ti anak ko amin akasapulam. Pudno, agrang ayak iti sidong ti anak yo. Ngamjak tumatlan na ragsak. Gaputa saan nga iso ti ipit-pitik ti pusok. Kan kang runahan iti amin. Awan kan kuana dagiti galad, asap sa pulak iti maysa a lalaki. Anya ti kayat mo asawan? Maipahingag paiso ni Carlos dagiti kasapulak. Ngam adda ka di panagbuteng na iti Diyos. Ay, nagatang kumatlaangan dagiti kasapulan mi ije balay. Ay, agawid akmatan. Tapno makaluto ak iti pangrabian mi. Ni Carlos tumasabat ko. Umasidagan. Kung nagtubay kat asikaday ta, Samuel. Apay ka di. Anya ti maipay ko. Agpudno ka man kanyak. Kaayan-ayat mo ka din ni Carmen? Ne. Wan. Kaayan ayat ko ni Carmen. No kasta. Daytoy ti maiparbangkan ka! Di ka nagsangit, Carmen. Tata, Jack lang amin maaklon na kasi tinapasamak ka ni Samuel. Ay, tinapatag. Naitaray adagos dito ospital, ti anak ko. Ket natiliw metan ni Carlos. Tata. Patibkerem ti pakinakam mo. Masiguradaw, sana baybay anti Diyos ti anak ko. Iswadi ka nagsangit. Patsyak ang malasatan ni Samuel ti operasyon na. Ket umimbag, gapo taadda iti sidong ti apo anamarswa. Anya da ito nga inaramid mo, anak ko. Mama, diyak kayo ti may balod. Tulungan ta ka makarwar ditoy. Mga lalaang ti abogado ti maaramidak ita, anak ko. Nagado nakakita iti inaramid mo. Kansaan laada ita? Nagadumat tandag iti nagdarom kontra kan ka. Anya? Diyak kayat ti malungsot iti pagbaludan, mama. Diyak lakit di kayat. Saan ka gagdanag, anak ko? Agpatulong ak kadag iti amamok. Barang makarwar ka dito'y pagbaludan. Tata, ingkay pa'y aginana. Gaputa amok anabannog kayo ang nagbambantay ka ni Samuel idarabii. Ay, inton madamdaman anak ko. Pangaasiyo, taginana kayo. Tapno adda pigsayo. Sana bale, adda akmat amang sublat kada kayo. Agyaman akin ka, Carmen. Tadda ka amang tultulong kada kami ti anak ko. Awan anyaman na tata. Gaputa saan kayo nasabsabali kanya. Kan maysa, kaayan-ayat ko ni Samuel. Iso ati kayat ko, adda aklat ta itisibay na. Kumusta kan dito'y pagbaludan, iho? Mayat-mat, mama. Naanos da kanyak ditoy. Kan adon tinamamok dito'y pagbaludan. Iho. Nakamiris akon, mama. Pagbababawiyak dagiti inararamid ko iti kalabas. Kahit pakawanin na ko, mama. Napakawan kan, iho. Kan pakawanan nakmat. Gaputa saan ka nga insuro iti nasaya at awagas. Mama. Naladaw man ti amin. Ngam aklunan ta nakastoy tinapasamak. Tinapatag. Nakamiristado. Sana bale,
takanayon kaabisitaan dito'y pagbaludan. Uwan, mama. Kat di kagdanag. Gaputag sing-sing petak ditoy. Kablaawan ka iti pa nagturpos mo, anak ko. Agyaman tatang. Congratulations, Samuel! Nakaturpos kan kas may nga engineer. Wan nga rod. Kot uray si ka. Congrats, Matt. Teacher Carmen. Sika talaga. Kat, sumurot kayo na kada kami. Tamapan tayo mga ija restaurant. Ay, ketwin Carmen. Dayta ket urayak. Sapay itayak pay lang nga mabisain. Ni tatang talaga. Basta makan. Nagalisto. Sana bali tamakabsog met ti makan. Pudno ka di ti makitkitak. Sika ka di nga agpay suday ta, Samuel. Agyaman na kiti apo. Tadinangag na ti karkararag ko. Juan Carlos, kumusta kan dito'y pagbaludan? Nasayatak matlata dito'y. Sika ngay. Okay aklaan, Matt. Imayak, tao may kabisitaan. Nakuna ngamin kanyak ni mamam, akayat nakamakita. Pakawanan na kumay ti inaramid ko kan ka. Naamiris ko, asaan ama iparbang dagiti inararamid ko. Nabayag na napakawan ka. Tinapatag, nagbalbaliw kan. Kang runaan iti amin. Namati ka iti apo. Kan intulok mo, nga iso ti agari iti kaunggam. Nasaysaya at nga ayat ti agari iti puso ngam tigura. Tati ayat ipaay na ti kapya. Kati Diyos isanto ti mangsubat kan ka. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo dalan. Kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Megan Galmote. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Leonard Ributazo. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.